Nyob zoo ib tsoom phooj ywg mov tshua, tus ntxhais no nws lub npe hu ua Lis no, nyob rau Huem Mus Kas Tsaim. Nws coj nws tus nam hluas hu ua Tsab Mim no tuaj muag rau tom Suav teb no lawm. Nws muag tag nws tsis rov qab lawm lawm. Tam sim no nws tus nam hluas Tsab Mim quaj heev li, mov los noj tsis tau, dej los haus tsis tau. Nws twb qaug txaj lawm, nws ncu nam ncu txiv heev, nws quaj heev li. Es thov kom mej paab muab lub vij xyeem no xa mus txhua txhua lub vij xyeem, rua kom luag paub tus ntxhais no hais tias nws yog ib tug neeg siab phem siab dub heev li, yog yug tus niam hluas nkaus tseem coj mus muag lawm thiab. Tam sim no nws tus niam hluas tu siab heev li, quaj heev li, sawv tsis taus lawm. Es thov kom nej leej twg pom thiab leej twg paub no ces paab xa mus txhua txhua lub tsheej. Cov kwv tij phooj ywg,